Tutorial kali ini mengupgrade memori pada Dell Inspiron 1018. Baterai, ini baut, kita buka. Untuk bawaannya memorinya cuma 1 GB, kita upgrade kita buka keyboard, ini harddisk, ini soket touchpad, ini kabel kamera, power on nya, Untuk tipe ini menggunakan memori DDR3. Ini masih 1 GB, kita upgrade. Pasang kembali covernya. Pasang kabel touchpad, harddisknya, harddisknya 250. Pasang baut, keyboard, pasang kembali bautnya.